Ашьҭыбжь улымҳа иҭаҩуашәа, мрашәахәала иҭәуп Аԥсынтәыла. Сгылоуп иахьа уи са саҭәны, ишьқьыруа абаҳча иҵоу аԥшалас, икәа аҟәара иасуа ацәқәырԥа, исдырдыруеит ухьаа, уара угәала, мҩак ҳшықәу сдырбоит лабҿаба. Ишԥабзиоу ашәаҳәаҩ адырраҭара аныцымҩаԥылго, избанзар, адырраҭара шааурту узымдыруазар, уалагоит ашәала. Рамина Заде. Иааҳартуеит аԥсуа культура агәашәқәа. Аԥсуа культура ашҭа дырцәажәаауа иаҳҭоуп Нарҭаа раҳәшьцәа Гәындаа. Ҳмузыкатә продиусер Абза Марыхәба ҳаиқәиршәоит абжьы цқьала. Иҭабуп, Абзагә. Иҭабуп. Иҭабуп, иҭабуп идуӡӡаны. Риҵа бзиа зымбо, Риҵа ашәа, иара Риҵа аӡиагьы, Риҵа ашәагьы бзиа изымбо сара ԥсыуак дсыздыруам. Аԥсуа иакәым, дара ҳасасцәагьы аҿыԥсаауеит ҳӡиагь. Абри ашәа зегьы еицырдыруа шәоуп, ачарақәа рҿоума, иара ус агәырӷьаратәы ныҳәақәа рҿоума, зехьынџьара иацырҳәоит ашәа. Ажәақәеи амузыкеи зтәу рдыруама? Ажәақәеи амузыкеи зтәу, нас ирзымдыруазаргьы, уажә сара ирасҳәоит. Ажәақәеи амузыкеи Гиви Уанаҿа итәуп. Убри ашәа иара ажәақәа алхны иҩны, нас ашәа алихит. Уи бзиоуп, иҵегьы аҭыԥҳацәа ҳарзыхынҳәуеит, уаха ҳдырраҭара иалагӡаны аԥсуа культура ашҭаҿы изныкымкәа ашәа хаа, бжьы хаала иаҳзышәҳәараны шәыҟоуп. Аха иара ансамбль Гәында Нарҭаа раҳәшьцәа рҭоурых еилаҳкаар ҳҭахуп, ишаԥышәҵаз абри ансамбль, издыруеит, иара аханатә шәара шәаԥшьгара акәын, уи ҟалеит 1977 шықәса рзы, 46 шықәса раԥхьа еиҿкаан ансамбль Гәында. Нас 77 шықәса анӡа, нас аҵараиурҭаҟны, акультура-ҵара алашаратә ҵараиурҭаҟны убасҟан дыҟан Едуард Бебиа, Аԥсны жәлар рартист, хореограф ду. Убри нас ҳара анапхгара ҳаиҭон аҵараиурҭаҟны. Нас уаҟа аусура салагеит, иара уи аҵараиурҭа саналга, уа аусура салагеит. Нас хәыҷы-хәыҷы еиҿыскаауа салагеит, збжьы бзиаз, нас аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа бзиа избоз, иззырҳәоз, абаҩхатәра змақәаз, аӡәаӡәала еизызго, еизызго, 25-ҩык рҟынӡа аҷкәынцәагьы алан, усҟан аҭыԥҳацәагьы алан, убра аиҿкаара салагеит. Нас усҟан ари ақырҭцәа рхаан акәын, уа аурыс ашәақәа ыҟан, ақырҭуа ашәақәа ыҟан, аԥсуа ашәақәа рацәаны иҳаман. Абри заҟаҩы аладаз усҟан ансамбль? 25-ҩык. Уи иара уа акультура-ҵара алашаратә ҵараиурҭаҟны. Нас уи ашьҭахь, нас хабалак аконцертқәа абарҭ, нас аусмҩаԥгатәқәа анрымаз, аизарақәа аныҟазоума, нас афестивальқәа аныҟазоума, аконкурсқәа аныҟоу, хабалак ҳаладырхәон. Убра аханатә иалахәыз аӡәыр дыҟоума уажәы? Аханатә иалахәыз уажәы ара аӡәгьы дыҟаӡам, нас иара анеиҿкааха, Гәында ҳәа ансамбль ахь, филармониахь ианиарга, убасҟан иалахәыз Нона Ферыз-ԥҳа дыҟоуп, саҳәшьа Ламара Чамагәаԥҳа, аха уи иахьа ара дыҟаӡам. Иара ахьӡ азҭада? Ахьӡ шыҟалаз убасоуп. Нас ари, нас культура министр ҳәеит, иааган иазҳарӡырҩып, иҳәеит Едик Бебиа. Нас ирҳәо ҳаҳап, иҳәеит, ари аԥеиԥш бзиа змоу ансамбльуп, иҳәеит, Роза, иҳәеит. Нас иааит убра, нас афилармониа напхгара зызуз Чалмаз Константин Давид-иԥа ҳәа дыҟан, нас амузыкатә напхгаҩыс убра афилармониа аҟны дыҟан Мамиа Берикашвили ҳәа. Убарҭ, нас иара аминистр Алексеи Хәыта-иԥа еицны иааит. Ҳапрограмма иахәаԥшит, иазыӡырҩит, нас даара иргәаԥхеит, егьит, нас акабинет аҟны снарган, Роза, бгәы иаанагои, иҳәеит, аҭыԥҳацәа рхала еиҿкааны иҟазар, иҳәеит, афилармониахь ииаҳгозар, арҭ аҿарацәа, нас аҷкәынцәа иҟоугьы урҭ арахь иааныжьны аҭыԥҳацәа рхала, иҳәеит, еиҿаҳкаап, насгьы, иҳәеит, Нарҭаа раҳәшьа заҵә Гәында лыхьӡ ахаҳҵап ҳәа иара Алексеи Хәыта-иԥа иоуп изҳәаз. Уи лыхьӡ ҳаԥсахо анцәа иҟаиҵааит, сҳәеит, шәа ишәҳәазар, мап шԥацәаҳкуа ҳәа иасҳәеит. Нас афилармониа ашҟа ииргеит 1977 шықәсазы. Аԥхьаӡа нас уа аҵараиурҭа иҭақәаз 11-ҩык, 12-ҩык ыҟан, нас Динара Смырԥҳа аԥхьа днаргыланы, убарҭ нас сара сыстудентцәа роуп рызегьы, Нана Камкеиаԥҳа, Лиуда Ҭарԥҳагьы, нас урҭ иҟан, аха нас аӡәаӡәала иадсыԥхьало салагеит. Нас саҳәшьа Ламара Чамагәаԥҳа даазгеит, Нона даазгеит, егьи, Динара нас аӡәаӡәала. Смырԥҳа ашәа лҳәозма? Ааи, оркестртә ҟәша далгеит ҳара ҳҵараиурҭаҟны. Ашәа лҳәо уи нахыс сара дсымбаӡац. Ашәа лҳәон, ааи. Ашәа лҳәон. Нас убас убра, нас аҭыԥҳацәа рхала еиҿкаау ҳәа, уи аԥхьаӡа, нас 20-ҩык рҟынӡа, 25-ҩык рҟынӡа иҟан, егьин, аха ауалафахәы шықәсык иҳауӡомызт. Аха ҳгәы камыжьӡакәаны, уаҟа Мамиа Берикашвили сахьаркыратә напхгаҩыс дҟарҵеит, сара амузыкатә напхгаҩыс, нас иара, нас еиҳау аҵараиурҭа аконсерваториа далгахьан, композитор дуны дыҟан. Иареи сареи, нас, иара ари ҳаԥсуа инструментқәа рҭагылазаашьа, рырхиашьа, акы иамаз акәым, аҵамақәа, нас, иареи сареи ҳаицхырааны, абас, нас, иара ашәа бзиақәа ԥиҵон, иара иашәақәа ыҟан, нас аԥсуа жәлар рашәақәа убра, нас, иалаҳгалеит. Нас сара сашәақәагьы Репертуарқәа арбан аԥсуа шәақәа усҟан ишәҳәоз шәгәалашәоит? Наныкьара ыҟан, агьи нас Азамаҭ ыҟан, агьи аԥсуа жәлар рашәақәа рацәаны иҳаман нас уаҟа. Убарҭқәа рызегьы раамышьҭахь нас абри Нхыҵ Кавказтәи абазақәа рашәа, адыгақәа рашәа, абарҭ рызегьы алаҳгалон. Нас аукраина жәлар рашәақәа, агьи аурыс жәлар рашәақәа ҳаман. Нас концерт бзианы, апрограмма аныҟаҳҵа, нас Аԥсны ҳәа ҳахыҵны, нас аконцертқәа рыҭара ҳалагеит. Минуҭҵак уахь ҳаиасаанӡа, Рамина, уажә шәара шәабиԥара ашәаҳәаҩцәа бхаҿыбзаага роуп, шықәсык ауалафахәы капеик умоуӡакәа аус ууа шықәс дуӡӡак. Ус иақәшаҳаҭхароу уажәтәи аҿарацәа? Шьоукы аиеи, шьоукы мамоу. Сара аиеи сҳәап. Абри аибашьра ҟалаанӡа шәансамбль аԥсҭазаара хәыҷык иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Шәахьцоз, аԥсҭазаашьа. Шәахьаауаз. Аибашьра ҟалаанӡа ҳара абри Урыстәыла, нас Украина, Урыстәыла, нас абри Нхыҵ Кавказ, Ҟарачы-Черкесск, нас Абжьаратәи Азиа, иара убас, нас абри ҳара ҳаԥсуа қыҭақәа ҳнарылс-аарылсны егьин абас аконцертқәа раҳҭон. Уи еиԥҟьарада, 15, 20 концерт мызкы ахала аҵыхәала абас ираҳҭон. Аконцертқәа рыҭара ҳаналага егьи, нас ауалафахәгьы ҟалеит, егьит, аха абри зҳамоуи, ауалафахәы зҳамоуи ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит, избанзар, гәык-ԥсыкала бзиа ибаны иааит. Нас ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа иара аԥхьаӡа еиҿкаара уброуп иахьыҟалаз. Нас ансамбль Риҵагьы ҟалеит, егьи Ерцахә ҟалеит, егьит урҭқәагьы нас ҟалеит, аха ҳара ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа зегьы ахьыҟоу абри ҳара ҳансамбль аҟноуп. Ақырҭқәеи шәареи шәыбжьара иҟазма аицлабра? Аицлабра. Ишәԥырхагамхаӡоз ақырҭқәа? Иаҳԥырхагахаӡомызт. Иаҳԥырхагахаӡомызт, избанзар, уа нас абарҭ ақырҭуа ашәақәа алхны егьи нас дара, нас абри аҵараиурҭаҟны инеиҿкаах егьи нас Қарҭҟагьы ҳрымгози, уаагьы нас афестивальқәа ыҟан егьи, абарҭ акультура, ҵара, алашара ҵараиурҭақәа аицлабрақәа рыман. Убраҟагьы актәи аҭыԥ ҳгеит ҳара. Санааи, нас уа аҭоурых ҳазҭоз аӡә дыҟан, ирызҭоз нас. Лҳәеит, избан абра ақырҭуа шәақәа залами, лҳәан, ақырҭуа шәақәа бара бақырҭуоуп, ибзыҟаҵозар иҟаҵа, сҳәеит, сара аԥсуа шәақәа ҟасҵоит ҳәа ласҭ. Ҳара зегь раԥхьаӡа абра афилармониа асценаҟны ҳанықәгылоз, Хазанов, Геннади Хазанови ҳареи ҳаицықәгылеит афилармониаҟны, аха убриаҟара ибзианы ҳрыдыркылеит. Иарбан шықәсоу шәгәалашәозар? Уи 70-тәи ашықәсқәагьы рааноуп. Аха ибзианы ҳрыдыркылеит. Убри раԥхьатәи шәықәгылара акәызма? Убри раԥхьатәи ҳақәгылара акәын. Убри ибзианы ҳрыдыркылеит. Аха ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳа зегьы аӡәк еиԥш нас ҳшәон, аха ҳашшәоз ала иҟамлаӡеит. Шәҿақәан зегьы излеилыскаауа ала усҟантәи аамҭазы. Аиеи. Ишәшәыз амаҭәа шәгәалашәозар? Амаҭәақәа иаҳшәыз, акофтақәа аахәеит, абри еиҵаԥштәны иҟан, акофтақәа аахт, аиубкақәа, убырҭ сгәалашәоит, Нана Камкьеиԥҳа лаҳәшьа дӡахҩын, убри илаҳҭеит, аматериал аахәаны иналаҳҭан, лара иаҳзылӡахит. Ҩаха рыла иӡахны, абри аиубкеи акофтеи еиқәҵаны, абас акәын ҳшеибыҭаз ҳара. Нас ҵкы шкәакәақәак ҳзырӡахт, егьит абри, аха урҭгьы уиаҟара, аха зегь дароуп, ҳара ҳамаҭәа ҳахәаԥшӡомызт. Исҳәар сҭахуп, абри Раминеи сареи ҳдырраҭара еицымҩаԥаҳго егьырҭ адырраҭарақәа излареиӷьу. Избанзар, ҳара иҳамоуп ара алшара, ҳхы иархәаны, иаҳҭаху амузыка ҳазыӡырҩыртә еиԥш, ауаа аԥара шәаны иаҿарҵозар, ҳара хәыда-ԥсада иаҳҭаху амузыка ҳазыӡырҩыртә еиԥш алшара ҳамоуп. Рамина, абар бжьыцқьала ашәа ҳзырҳәоит аҭыԥҳацәа, иарбан шәоу ибзырҳәарц ибҭаху? Бара бзиа иббои Гәындараа ррепертуар аҿы? Азин сымазар, даараӡа сшәыҳәоит Азамаҭ. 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 Ҳагьшәыркәашеит, иҭабуп идуӡӡаны. Иҵегь иаҳҳәап. Арежиссиор аимпровизациа азыҳәан уаҳмацәҳаӡои? Агәалаҟара бзиа зегьы иаҳҭахуп, апозитив зегьы иаҳҭахуп. Гәындара ахьнеилакгьы иҟоуп алахҿыхра. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Аибашьра иалагаанӡа аҭоурых ҳалацәажәеит, иара ансамбль неиҿыркаауаз аамҭақәа ҳрылацәажәеит. Уажәшьҭа иара аибашьра ҳазааигәахоит урҭ ашықәсқәа. Усҟан ишԥаҟаз ансамбль аҭагылазаашьа, шьҭа еинҭәыланы, иӷәӷәаҟацаӡа иҟазма? Нас аибашьра аналага, ансамбль еиԥҟьама аусура, иара ишәымаз, иаҳҳәап, амаҭәақәа роума, шәинструментқәа роума, ишәзалгама, ишԥаҟалеи? Амаҭәақәа нас аибашьра иалагаанӡа, исгәалашәоит, Цыгәба Виачеслав Михаил-иԥа иаҳзиӡахит амаҭәақәа, аимаақәа инаркны зегьы. Убысҟан Лили Дагәыжә-иԥҳа министр финанс дыҟан, убри иаҳзырӡахт амаҭәа бзиақәа. Убри ашьҭахь, нас ҳара усгьы аконцертқәа ҟаҳҵон, егьиуан, аха нас ҳара ҳансамбль аҟны иалан ақырҭқәа, аурысқәа, аерманқәа, нас аԥсуаагьы алан, егьин, аха нас абарҭ, нас абаҩхатәра змаз аҭыԥҳацәа анызбалакгьы, нас хазы дара иазыҟасҵон, уахь аколлектив ахь иназгаанӡа. Нас ианазыҟасҵалак, хәыҷык нас еилахәаргьы зегь дароуп, нас уажәшьҭа иҭашәынтәалон. Убри аибашьра иалагаанӡа абарҭ нас аконцертқәагьы рыҭара ҳаҿын, егьин, аиласрақәа ианрылага, аибашьра шьҭа нас иалагт. 92-тәи ашықәс азыҳәан аибашьра ианалага, дасу иҟаҳҵо ҳзымдыруа ҳаилахит, нас арахь Гәдоуҭа ицаз дҟалеит, Очамчыраҟа цашьа ҟамлаӡеит, уа нас ақырҭқәа ааин, убра сара ахаан исхашҭӡом, аҵараиурҭаҟны иааин, «Роза, видите, что случилось?» ҳәа ус лҳәеит, нас ақырҭуа рҵаҩы. «Это наша земля», сҳәеит. «В конце я хочу посмотреть на тебя», ҳәа ласҳәеит. Аха уаҳа дагьысымбаӡеит лара. Изхысҳәаауа, нас аибашьра ианалага, нас август 14 рзын схагахт, сеилагеит, ахәыҷы Алхас Кәтолҟа дыҟан. Егьырҭ Шьараҭынаа, нас сыԥшәма Анрик Ферзба Шьараҭын иалан, урҭ Ҭырқәтәыла иҟан. Нас урҭ шаауаз уа иркын, иршьын, автобусла ицеит ианцоз, аха нас дара мшынла иӡхыҵны иааит ирулакгьы. Изхысҳәаауа, нас ҳаҟьеит ҳазегьы, анҭ ақырҭқәагьы, аерманцәа иҟазгьы зегьы алҵны ицеит, иқәҵит урҭ, нас аибашьра ианалага ишәан. Сара нас шәара шәансамбль иалаз. Ҳансамбль иалақәаз, аха ансамбль сгәалашәодаз уажәшьҭа, аха Гәдоуҭа ҳаннеи, Кәасҭа Ченгели иԥсы сакәыхшоуп, убри абра, иҳәеит, аиааира ҳәа, иҳәеит, еиҿыскаар сҭахуп аниҳәа, абааԥс, аҭыԥҳацәа шәааи анысҳәа, нас уа Ламара Чмагәыԥҳа, нас уи са сыҳәшьа лоуп, лыҳәшьа лоуп ҳәа дсырҽхәаӡом, аха уи лҳәеит, сара медеҳәшьас уахь, нас ахы инаркны аҵыхәанӡа аибашьра ааилгаанӡа уахь дыҟан. Нас Лиана Кәаӡԥҳа, Сира Ҩӡԥҳа, егьи Лаврина Гәынԥҳа, Марина Лазԥҳа, абарҭ нас иааит, ашәа шԥаҳамҳәо, акгьы рҳәан, Убарҭ ҳрылан, нас, дара абарҭ акапелла иалазгьы ахацәагьы, убра, нас, Гәында ҳахәҭан, нас, зегьы акака ианарҿыз, иаанхо-ианымхо ҳгәы хыҭ-хыҭуа, аха дасу илшоз. Ашәа уҭахым џьушьоит аибашьра анцо. Дасу илшоз, ашәа ԥхьацагоуп, ажәлар ирхаҿроуп ашәа. Абри иара ансамбль аинструментқәа аибашьраан иалаӡыма, иабаци, ирыблыма? Аибашьраан убра Важьа Чубиниӡе ҳәа дыҟан, скрипач бзиа, Қарҭуа, убри амни адиректор филармониа ҳәа дҟарҵеит абри аибашьра анцоз, нас ақырҭцәа иртәымзи Аҟәа, ақырҭцәа ишырҭахыз иҟан. Убри ателефон дасны Ҵаргәыш Васиа иеиҳәеит: «Все инструменты сохранены, не переживай», ҳәа. Нас зегь цәгьазма, зегь, уи, нас, ауаа цәгьақәа ыҟоуп, аха уиҵәҟьа, нас, зегьы ихьчеит, уаҳа амаҭәақәагьы акгьы рмыхьӡеит. Аха ҳгьежьны ҳанааи, аибашьра анеилга, ҳанааи, хәҩык-фҩык роуп иаанхаз ашәаҳәацәа. Егьырҭ рызегь цеит, нас, иқәҵт Аԥсны иалҵны ицеит, аерманцәагьы, аурысқәагьы, ақырҭцәагьы. Нас ауаҩы игәы каҳаратәы иҟан. Аха нас Оҭар Хәынцариа аԥсаҭа шкәакәа, убригьы иара Уасил Ҵаргәышгьы ирҳәеит, усҟан директорс иҟаз афилармониаҟны иара Уасил Ҵаргәыш иакәын, еизга аӡӷабцәа ҳа ҳбыцхраауеит рҳәеит. Нас аӡәаӡәала рызегь реизгара салагт, аибашьра ашьҭахь уи даара ицәгьан, аха хәҩык-фҩык иадамхаргьы иҳәеит, ашәақәа дҳарҵароуп иҳәеит. Нас иара Оҭар Хәынцариа дсывагылт абри дарӷьажәҩа, иаҵас убас иашәақәа убра, абри трофеи ҳәа иҟан, гимн ҳәа иҟан, иара иашәақәа иаԥиҵаз ажәлар рашәақәагьы, абас даасывагылт, нас аӡәаӡәала иалазгало, аӡәаӡәала, нас Аҟәатәи акультура ҵаралашара аҵараиурҭа аҟынтәи аҭыԥҳацәа назгт, абра Мариана Рышԥҳа дыҟоуп, егьи Диана Кәырқьԥҳа дыҟоуп, Хатунагьы, Барц Софа, егьырҭ амузыкатә ҵараиурҭа аҟынтәигьы аӡӷабцәа Саида, нас Саиа Алҭеиԥҳа, егьи абас нас еизызгеит. Изеиԥшраз аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаара, даараӡа иуадаҩын, арҿиара азыҳәан иҟазма алшарақәа, сыздыруам, аԥара, аконцертқәа реиҿкааразы? Аԥара ыҟаӡамызт. Аԥара ыҟаӡамызт, аха абри агуманитартә цхыраара ҳәа, нас ача, чашылак, шьақарк, егьик зҳәаз еиԥш, абас ҳаи ҳҷышьи еихьыгӡо ҳарымҳәо, абри ажәытәқәа шырҳәо еиԥш, абас аӡәгьы иҳамаӡам, аԥара ҳамам, акгьы иаҳафатә ҳаҟам, аӡәгьы игәы камҳаӡеит. Ҳгәы аӡәгьы, ишыҭыԥҳацәазгьы ргәы камҳаӡеит. Ахацәа згәы каҳаз рацәаҩӡаны иҟан, аха Иаҳҳәап, арепетициақәа абамҩаԥыжәгоз, насгьы ишәымазма аԥхарра, изеиԥшрааз иахьымҩаԥыжәгоз аҭыԥ, аурыс ишиҳәо еиԥш, акомфорт, аусловиа, уи ыҟаӡамызт, уи ыҟаӡамызт, аха зегь дыруп, афилармониа аҟны акәын ҳара иахьыҟаҳҵоз, аха нас уа алашара аныҟаз ыҟан, ианыҟамыз ыҟан, акин, аха уи азын ҳара ԥымкрада аус ҳуан. Избанзар, ус уаҟәыҵыр, нас ицәтәуп, иахьӡу уаҳа иузеидгылаӡом. Аидгылароуп ицәгьоу, акгьы аиԥхьарҭара мариоуп. Ааи. Нас ишиҳәаз еиԥш, ани ақырҭуа афилармониа аиҳабы ишиҳәаз еиԥш, аинструментқәа ыҟазма шәаныгьежь? Иҟан, иҟан, иаанхеит. Аинструментқәагьы акгьы рмыхьӡеит, ҳформақәагьы акгьы рмыхьӡеит. Нас уи ргәырҽанӡамкәаноуп ишалҵыз Аҟәа. Уи ргәырҽанызҭгьы, иара афилармониагьы ргәылар ҟалон, егьи урҭқәа ҟалон, аха иара ауаҩра ҟаиҵеит. Изхысҳәаауа. Шәара ишәгәалашәома аибашьра ашьҭахьтәи раԥхьатәи аконцерт? Иабаҟаз убри аконцерт? Шәрепертуар ишәҳәоз ашәақәа Ну, шәгәалашәома? Арепертуар, нас, аиҿкаара ҳаҿымзи, егьымзи, нас убра абри аилацәажәарақәак ыҟан, егьин, абри торжественная часть ашьҭахь ҳара, нас ашәақәа ҟарымҵо, художественная часть ҳәа убраҟа ҳара ҳалахәын абарҭ ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аума, егьи, нас Баграт Шьынқәба ииубилеи азкны иҟан, убраҟагьы аконцерт ҳаман. Нас убыс мацара, нас ақыҭақәа рахь ҳцеит. Ҳқыҭақәа раамышьҭахь, нас Черкесскҟагьы ҳцеит, егьи, Нальчик ҳцеит. Убыс нас хәыҷы-хәыҷы, нас аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицо ианалага, егьи, нас аулафахәгьы хәыҷык имаҷын, аха иара уажәгьы имаҷуп, аха уи ҳахәаԥшӡом. Уи ҳахәаԥшуазҭгьы иахьа ара аколлектив итәоу абжеиҭабжьгьы иҟалаӡомызт. Уи саарыкәыхшоуп, рызегьы имаҷуп рҳәаӡом. Саргьы, нас, ацхыраара ҳәа исҳәо, даҽа џьара-џьара улафахә хәыҷык ахьшәоу, убрахьгьы шәацхраала, аха ус шәуаха, ари шәаԥырхагамхан ҳәа. Арахьгьы иаԥырхагамхо, уахьгьы русура иаԥырхагамхо, убас еиҿкааны иҳамоуп. Рыхьӡқәа шәҳәеит ԥыҭҩык, аха зегь ҳдырыр ҳҭахуп, рыхьӡқәа ҳашәҳәар. Диана Кәырқьԥҳа. Хәыҷык абас шәгылала шәаҳдырӡа. Хатуна. Да. Мариана Арышԥҳа. Наала Гандиаԥҳа, Софа Кисекова, Нона Ферызԥҳа, Анета Ферызԥҳа, Саида Алҭеиба, Аида Маланӡиа, егьырҭ ахәыҷқәа, урҭ макьана ашкол хәыҷқәоуп, урҭ, Теона Ҭачулиаԥҳа, арҭ сара схәыҷқәа, сҵаҩцәа роуп макьана нас. Урҭгьы артистцәахар алшоит раԥхьаҟа. Артистцәахароуп, убри ҳаҿуп, амҩа ҳақәуп. Асиаҭ Хапаҭ, Ҳаҭхәа Леон, арҭ дара хәыҷ бзиақәоуп, абаҩхатәра ду рымоуп. Аферымқәа даараӡа ибзиоуп шәара иалышәхыз ахырхарҭа, абри ансамбль Гәында шәхадышәкылт, аԥсуа культура шәхадышәкылт. Уамашәа иубаша, аестрадахь имцаӡакәаны, абри аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ҳҵар ҳҭахуп рҳәеит. Инеит нас, ранацәа рыманы, егьи рандуцәа рыманы инеит, егьит, абас иаҳҵар ҳҭахуп, ишԥашәсмырҵо, сҳәеит. Нас ахәԥса ҳәа убас сарҳәеит, нас уи саҭамыз, ара иахысҳәоз, сара зегьы среиӷьушәа исҳәаӡом, аха ахәԥса, сҳәеит, шәара ибзианы ишәҵа, убри ауп ахә ҳаиуа. Аха даргьы, абри сара аамҭа сымамзаргьы, ателефон иаасны, ҳнеир ҟалома иахьа, еиҳарак Ҳаҭхәа Леон, есымша убра дыҟоуп. Абри амузыкатә рҳәагақәа, ҳара ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа иааҳамоу рызегьы еизамырҳәо акы ыҟам. Иашан, сара ҟьаԥ-ҟьаԥ анаирҳәа, ари имариоу акы акәыз џьысшьеит, аҟьаԥ-ҟьаԥ. Иааизамырҳәогьы ыҟаӡам. Абыржәы аҿарпын аҵара даҿуп абри аҷкәын, ҷкәынак абра Арежиссиор сиҳәоит, ибзиан даҳурбарц, Леон. Даҽа зҵааракгьы сымоуп. Уажәы ара ансамбль иалоу Леон дыҷкәыноуп, уи ансамбль далаӡам. Уи уажәоуп схаҿы ианааи, ансамбль далаӡам, дыцхраауеит. Урҭ аҵаҩцәа хазуп. Урҭ ҵаҩцәоуп, еилыскааит. Ансамбль аҿы еиуеиԥшым абиԥарақәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, нас, уажәшьҭа иҭышәынтәалахьоу артистцәа, Нона Ферызба дырдыруеит, Аида Маланӡиа, арҭ аҭыԥҳацәагьы ԥшрала иззымдыруа аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам, нас, уажәы-уажәы аконцертқәа рҿы шәаҳбоит. Еиуеиԥшым абиԥарақәа еидышәкылоит. Урҭ рҿы, ишԥасҳәари, урҭ еинааланы, шәара шәеинааланы ишәҳәо иазыӡырҩуа, излаҟашәҵои? Еинымаалар ҟалаӡом. Са сызԥсахуа уаҩы дыҟазароуп, даргьы зыԥсахуа ыҟазароуп. Уи, са сыҟоуп ара, уаҳа аӡәгьы дҟамлааит ҳәа уи ҟалаӡом, усҟан аҿиара ҟалаӡом. Абри хәыҷы-хәыҷы аҿарацәа задызгало сара, нас, есымша ҳара, иаша ҳҳәартә еиԥш, аҭагылазаашьа анцәа иҳаиҭааит егьи, аха нас аҿар адгалалатәуп есқьынгьы. Аҿар аинтерес дырклатәуп, ашколқәа рҟны иҟазароуп, ашколқәа рҟны иҟаӡам. Саҭамыз сара иахьысҳәо, аха школк аҟынтәи аӡәы хәыҷык сысҟны дмааиӡацт абарҭ рхҩык рыда. Арҭгьы дара рхала абаҩхатәрақәа рыман иааит. Убри азын иааит сысҟны рҽазыҟарҵоит ҳәа. Агьырахь, Нас, егьырҭ аҭыԥҳацәа, ԥсуа ҭыԥҳацәагьы, нас, реилаҳәашьагьы иаразнак иубоит, ишахәҭоу еиԥш ԥсуаҵас. Сылаԥш дыҵашәеит агәҭа итәоу аӡӷаб, лыжәлагьы ԥсуаӡам. Кисекова. Кисекова. Уи милаҭла? Ари милаҭла саԥсыуоуп. Дыԥсыуоуп. Дыԥсыуоуп. Нас ари абри Саида Делба лаҳәшьаԥҳа лоуп. Лимиџь лара, лыстиль, даараӡа абас, сара сгәы ус иаанагеит банызба, бзиа ибаны, баҵаҽырбо, ибҭахны, убас бызбеит, са сгәы иаанагоит, бара ибҭахны баҿуп абри аус ҳәа. Ҳәарада, нас, аискусство аганахь аҟами. Аи, ибзиоуп уи бара бимиџь бахьахылаԥшуа, бҭеиҭыԥш бахьахылаԥшуа. Илзамырҳәо акгьы ыҟаӡам. Аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа зегьы лырҳәоит аккордеон инаркны. Аферым. Шәара ишәымоума ашәа ҿыцқәа уажәы ансамбль аҿы? Ашәа ҿыцқәа ҳарҿуп, ааи, иҳамоуп. Иҩуама ашәа ҿыцқәа, изыҩуада, иабантәи ашәа ҿыцқәа? Ҳара иаҳамҳәац, ҳапрограмма иаламыз, нас уаанӡа ицәырҳамгацыз уажәы ацәыргара ҳаҿуп. Уа Рушь Бисмыр иажәақәа ирылхны, Оҭар Хәынцариа ашәак иҩын, уи нас ус ицәырҳамгаӡацт, егьи нас Елбрус ҳәа иҟоуп, егьи ашәақәа рацәаны. Ус шәрепертуараҿ заҟа шәыҟои? 40 иреиҳаны иҟоуп. 40 иреиҳаны. Ааи. Абра ус шәҳәеит, ашкол аҟынтәи аӡәгьы дааиӡом шәҳәеит. Сара издыруеит, Нона Ферыз-ԥҳа ашкол аҿы амузыка лырҵоит. Иҟалома, амикрофон лаҳҭоит, азҵаара сымоуп, Нона. Убас еиԥш иҟоуп сызҵаара. Сырҵаҩы лакәын ашкол аҿы. Ашкол аҟынтәи аӡәгьы дааиӡом лҳәеит. Роза, избан, абаҩхатәра змоу ыҟам, ишԥазыҟоу дара амузыка аурок, насгьы аԥсуа шәақәа ишԥарзыҟоу ахәыҷқәа? Аԥсуа жәлар рашәақәа дҳарҵарц азыҳәаноуп ашкол аҟны аус заҳуа. Гәаԥхаралагьы инарыгӡоит. Аурокқәа рҟны ҳазхьымӡо, аурок аҟны ҳазхьымӡо, нас иара аурок аҵатәхәы даҽакуп, уи даҽа программоуп. Аха акружоктә программа аҟны уаҵәҟьа аԥсуа жәлар рашәақәа рҳәоит, егьынарыгӡоит, ачамгәыр аҟынгьы ихәмаруеит. Сара уадаҩра аҵаны избаӡом ашкол аҟны убри арҵаҩы ианымҩаԥылго, ахәыҷқәа неиӡом ҳәа. Иахәҭазар 20-ҩык реидкылара еиҳаны инеиуеит, агәыбылра рымоуп. Ишрылауааӡо еиԥшоуп аҭак шуоуа. Иарбан шәақәоу идшәырҵо? Аԥсуа жәлар рашәақәа, акомпозиторцәа рашәа еиҳарак имаҷуп, аҽыбӷаҟазацәа рашәа, Шьышь Нани, Азамаҭ. Нас ашкол аҟынтәи аӡәгьы усҟак бзиа ирбаӡом шәҳәеит. Кисеков ашкол данҭаз, ачамгәыргьы дыхәмаруан, аԥхьарцагьы дыхәмаруан. Ҳара ҳашкол ауп дзылгаз, дышыхәыҷӡаз убра ауп агәыбылра ахьылкыз. Са исгәалашәоит, зынӡа актәи акласс аҟны дантәаз аԥхьарца аналырҳәоз. Ҭабуп, Нона, аҭак ахьҳашәҭаз. Уажәы ансамбльқәа апродиусерцәа рымоуп, аимиџьмеикерцәа рымоуп, шәара дшәымоума ауаҩы абас аинтернет иҭазго, иҭеиҳәо, иҟашәҵо зегьы? Шәеиҭазҳәо, шәазхәыцхьоума уи даҭаху? Ишԥаҳҭахым? Аус зымуа иҭаргалоит, аус зуа иҭаргалар иалои? Апродиусер дшәымазар? Дҳамаӡам, продиусер. Цәгьам ҳәа шәыԥхьаӡом. Мап ацәышәымкуазар, даҽа шәак, бгәы иаанагои, Рамина? Даараӡа. Ус анакәха, аԥхьан Азамаҭ нашәыгӡеит, Рамина бзиа илбо ашәа иалылкааз. Саргьы сшәыҳәар сҭахуп, инашәыгӡарц ашәа, ас гәырҩала са смиӡандаз, схәыҷы аахижьҭеи сгәалашәоит, саб акы данаҿыз, еснагь ма ашҭа дықәызма, ма аҩны дыҟоума, абри ашәа иҳәон, ас гәырҩала са смиӡанда, са санихгьы ба бсымбандаз ҳәа сшаахәыҷыз убарҭ ажәақәа ҿырҳәала издыруан. Иҟалозар, саргьы исшәырҳа, иара дшахәаԥшуа здыруеит ари адырраҭара, Гәындараа рҟынтә иҳамҭас. Абри, нас, ишиз убысоуп иара убри ашәа. Ус зуан, нас, аҵараиурҭаҟны ахәыҷқәа акружок егьи сыман. Нас Қарҭҟа ацара ҳақәшәеит. Риҵа ансамбль ыҟан егьи, нас уаагьы сара амузыкатә напхгаҩгьы иара Чингелис иган. Қарҭҟа ҳцон, апоезд ҳҭан, убраҟа ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәагьы абри Дни культуры Абхазии в Тбилиси ҳәа иҟарҵалон усҟан. Ҳашцоз, нас, ашәаҳәара ҳаҿуп, ҳаҿуп, ари Кәасҭа Герхелиа, Џьума Аҳәба, Гьаргь Гәыблиараагьы ҳара ҳкупе аҟны иааин, абра ашәаҳәара ҳшаҿыз егьи, бара, Роза, иҳәеит, абри ашәҟәы бысҭоит, иҳәан, Џьума Аҳәба иԥсы сакәыхшоуп, ауаҩ бзиа иакәын, ауаҩы убриаҟара дхаан. Иааиган, ашәҟәы сиҭеит, абра, иҳәеит, акыр бзалхозар, егьиуазар, ашәак албхп, егьип, иҳәан. Ани, абри ҩ-куплетк роуп иҟоу иара. Абри, ани алсхит сара. Санааи, нас Қарҭынтәи ҳанааи, егьи, нас слалаган, егьин, ус иаармариан, ауаа ргәаҟынӡа инеиртә еиԥш, убас иаармариан. Сара скомпозитор дууп сҳәаӡом, аха иара ашәа амелодиа алсхын. Ишынхаз шәымбо, ауаа ргәаҿы, рхаҿы. Ауаа ргәаҟны инхеит, Ҭырқәтәыла саныҟазгьы абри ашәа зегьы ирҳәон. Ажәақәа Џьума Аҳәба, амузыка Роза Чамагәуаԥҳа. Ас гәырҩала са смиӡандаз. исҳәоит, ари угәы-уԥсы ахаҵаны, џьара акы иунарҟаҵо, уи даҽакала ииуеит ҳәа. Убри шәзырҟаҵаз цәаныррак ыҟазма убри аамҭаз? Шьҭа шәымаӡақәагь ҳашәҳәа. Усҟан нас саргьы мак схыҵуа сыҟаӡамызт, егьимызт, нас аҿароуп уи ҟазҵо, абзиабара, агьи алирика узырҩуа иароуп. Аха иара Џьума Аҳәба, ба бсымбандаз, са банызбахгьы, са быстәхандаз ҳәа уи иара аҭыԥ ҳаилзикит. Сара арԥыс изыскит. Аҳа, аҳа. Уажәы нас иахьатәи аԥсҭазаара, ансамбль аԥсҭазаара маҷк ҳалацәажәап. Аҭыԥҳацәа ҭаацәара иалоу ыҟазар акәхап. Иҟоуп. Уи дара иарԥырхагаӡами абри аҭаацәаратә усқәа, ахшара рааӡара? Уи нас лара лыԥшәма дизеилымкаауазар, усҟан аусура даишьҭӡом. Дара еилибакаауеит уи ауп. Абри аӡә хаҵа данцо са сзыҳәан уи сархагоуп. Абри Наала Гандиаԥҳа хаҵа данцоз дааин, даасыдтәалан исалҳәеит, Роза Расим-иԥҳа, лҳәеит, абас, абас ҳауҭан. Бара деиҿкаау бызго ҳәа. Са убасҵәҟьа сҳәеит, иара данызбагьы иасҳәеит, абас еиласҳәаз зегьы исҳәеит, аха еилибакаауеит. Уа ара Хатуна Хабурзаниа дыҟоуп, Диана дыҟоуп, арҭ ҩыџьа-ҩыџьа, хҩык-хҩык ахәыҷқәа змам аӡәгьы дыҟаӡам ара, нас, хаҵа ицахьоу. Шәара ишәҳәеит, нас, ҳаилибакаароуп шәҳәеит, аха абри аҳәса ҩыџьак ҿыҩрак аҿы изеиваӡаӡом рҳәоит, шәара ансамбль дук аҿы абас шәрацәаҩны шәызлеиваӡои, Роза Расим-иԥҳа? Сара, нас, цас иҳабуп, сырмычҳар иҟарҵои? Нас, иашамзаргьы ҿырҭӡом. Саниашоугьы. Леишәа цәгьоума, леишәа цәгьоума? Уи зны-зынла уаҩы сааизмычҳауа аҟынӡагь саауп, егьуп, аха нас ус ҟамлар ԥсыхәа иуӡом, избанзар, ус алҵӡом. Аха сара рызегь сара схәыҷқәа роуп исааӡаз роуп. Уи, нас, аҭаацәа рацәа ахьыҟоугьы ахәыҷқәа анырбжьоу ыҟоуп, ианрацәҳау ыҟоуп, урҭқәагьы, нас, ҳаилибакаауеит, ҳаибачҳауеит. Ҳзеибамчҳауазҭгьы ари аҩыза ас аколлектив ҟалаӡомызт. Уажә иахьа заҟаҩ алада? 15-ҩык. 15-ҩык. Сара сналаҵаны 15-ҩык. 15-ҩык. 46 шықәса раԥхьа ишәхыҵуан, шәыҟан 25-ҩык. Усҟан 25-ҩык, нас аштатқәа Усҟан насгьы атәым милаҭқәагьы шәылан, милаҭқәагьы ыҟамзи, аха нас ари аибашьра анеилга ашьҭахь, 15-ҩык ҳаиҳахар амуӡеит. Избанзар, нас уа ари ауалафахәгьы Шәеизхома иара 15-ҩык? Шәеизхома ансамбль азыҳәан 15-ҩык? Ҳаизхоит. Уа аҭыԥҳацәа, сара имааиз аҭыԥҳацәа бзиақәагьы ыҟоуп уа, Ельмира Ханагәоуԥҳа, Фатима Ханагәоуԥҳагьы, Жана Ҵәыџьԥҳа, Ламара, абарҭ, нас Шерезан Чамагәа ҳәа уигьы Мырзакан лырҳәоит, егьырҭ, аха урҭ нас зегь зымааиӡеит. Аинструментқәа зегь шәымоума? Рызегьы, егьа дырҳәоит, егьырҳәоит ашәа. Ус иоуп. Аинструментқәа рыхә цәгьоума? Рыхәқәа, Уажә иаҳҳәап, уи абри еиԥш иҟоу инструмент. Абри 30 иаԥсоуп, 30 нызқь мааҭ. Ачамгәырқәа абарҭ Галантәи, убра Самырзаҟан ҳәа ирымоуп, абри Бесик Џьмутиа. Убри сиҳәан, убысҟан Ельвира Анатоли-иԥҳа, усҟан нас ҳара министрс иҳамаз лара лакәын, убысҟан иласҳәеит, нас усҟан 40 шықәса анҳхыҵыз ауп, абас иҟоуп, сҳәеит, шәгәы иаанагои сҳәан, 15 нызқь мааҭ ҳәа иаҳзыҟаиҵеит абарҭ ачамгәырқәа. Ирацәоума амастерцәа иҟазҵо? Уахь иҟоуп, ара аӡә иоуп иҟоу, аӡә иоуп иҟоу, аха Акы ахьыргьы нас, Ихәгьы цәгьоуп. Саха Изыԥсуи акы, иаҳҳәап, ара? Акы 15 иаԥсан. Уи шәара ус ишәзыҟарҵеит. Ус исзыҟаиҵеит. Уажәы 25 иаԥсоуп акы. Арҭ ахымаақәа уа макьана исмырҟаҵаӡацт, уигьы нас аҟаҵара цәгьоуп ани ахымаагьы. Урҭгьы 30, 25 еицны иҟаӡам. Убри аҟынтәи, убри хәыҷык нас, ара ацех аартны иҟазҭгьы Аԥсны, абри амузыкатә цех аартны иҟазҭгьы, нас уа иаднагало, нас аҟазацәа, ашәаҳәацәа злымҳа ҵару, излухәо аҵла закәу, егьи, убарҭқәа рызегьы арахәыцқәа иоуҭо зеиԥшроу, абарҭқәа рызегьы ацех аартны ианыҟоу, нас ушәаӡом, аексперимент ҟауҵоит, аҽакоит, нас иахьа иҽеимхар уаҵәы ибзиахап ҳәа. Убри Ажәакала, абыбыц ақәшәар ҳәа шәшәоит. Ааи. Шәинструментқәа. Аха пату ақәҵаны акгьы имырхьӡакәан убас иааҳгоит. Избанзар, акахьыр нас аҟаҵара цәгьахоит. Ирԥшӡашәа ҳалацәажәеит зегьы, аха апроблема ыҟамкәа ҟалом. Исҭахуп, иаҳҳәап, арҿиараҿы ишәԥырхагоу проблемақәак ҳашәҳәарц. Ну, арҿиара. Абри ӡбандаз ҳәа ззышәҳәои? Уи нас алшара зеиԥшроу еиԥшоуп, рылшарақәа зеиԥшроу еиԥш. Уажәы Оҭар рыцҳа Хәынцариа, уажә иаҳҳәап, амузыкак аԥиҵозҭгьы, дасу рарҳәашьа, рылшара зеиԥшроу гәаҭаны абас амузыка аԥиҵон. Убырҭқәа рыҟны нас профессионалла ихәмаруа уажәы ара ирацәаҩны иҟаӡам. Абра вот Софа даара дыбзиоуп, абарҭгьы бзиоуп, Зҵааика дыбзиоуп, егьуп, аха профессионалла абри ибзианы Чамгәыша дырҳәо шәымбои ақырҭқәа рҟны? Убас иҟазар, уи абарҵарахәҭоу? Ухы ус адулароуп. Ухы ус адулароуп. Ухы ус адумулакәаны иауӡом. Уи иаҳҳәап, артистцәа рыҩаӡара. Агьырахь иааидкыланы ансамбль аҿиара аиоурц азыҳәаны ишәыгу иҵегьы? Иҳагу аҿиара аиурц азыҳәаны аҿарацәа адгалатәуп. Аҿарацәа адгалатәуп, ҳазԥсахуа, нас 15-ҩык ракәымкәа, 20-ҩык рҟынӡа иҟазар иаҳагьы иԥшӡахоит. Нас абжьгәаҩа зхылҵуа ҩыџьароуп иҟоу, урҭгьы хеиқәшьикәа ыҟазароуп, аха абжьгәаҩа зхылҵуагьы узԥшааӡом, рыԥшаара цәгьоуп. Уажәы актәи абжьы, аҩбатәи егьи уԥшаауеит, аха абни абжьгәаҩа зхылҵуа иԥшаара цәгьоуп. Убри аҟынтәи нас урҭ ауадаҩрақәагьы ыҟамкәа ишԥаҟам ауадаҩрагьы, аха ҳацәгьаӡам. Абри 2013 рзын исҳәарц исҭаху саҭамзи дуӡӡаны. Мамоу, шәсырццакӡом. 2013 рзын ааԥхьара ҳарҭеит, нас уи 12 рзын Питер ааԥхьара ҳаман, Санкт-Петербург, убраҟа аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылт жәларбжьаратәи афестиваль анцоз. Нас убра дыҟан Болгариантәи ажиури аҟны снапхгара зызуз, уи ҳаигәаԥхазар акәхап, ааԥхьара ҳаиҭеит Болгариаҟа. Абас шәааир сҭахуп, иҳәеит, нас иагоз, шаҟа гоз, егьиуз асмета ҟаҵаны иааишьҭит, ҳазлацо, ҳазлаауаз зегьы. Исзааит, ашәҟәы ансзааи, нас акультура министр аҟны снеин, ԥара ҳамаӡам рҳәеит. Уи аҩыза аҭагылазаашьа есымша иҳауӡом. Болгариа ацара ара, нас 500 000, нас 550 000 мааҭ рҟынӡа ицон. Нас Анқәаб иҟны сцеит. Сахьнеиз Александр Золотински-иԥа сара уи уажәы дсырҽхәо акәӡам. Аҟазара бзиа избо раԥхьа дгылоуп. Избанзар, изеилымкаауазҭгьы, бзиа имбозҭгьы ҳишьҭӡомызт. Роза, шәышԥамцо, шәцоит, иҳәеит. Сигәалаҟазаара бзиазшәа анызба, сҳәеит, автобуск ҳамазаргьы цәгьаӡамызт, сҳәеит, нас, Амомент шәоуит, аиеи, амомент ани абарҵахь инармышьҭыз аҩны ргәы даҳәон, абри, сҳәеит, абас, абас ишысҭаху егьи сҳәан. Аиеи, Роза, уигьы ҟаҳҵоит, иҳәеит. Уи иара мамоу аниҳәа, мамоуп. Ааи аниҳәа, ааиуп. Нас абри ҳанцоз, Болгариаҟа ҳанцоз инақәыршәаны автобус ҳзааигеит. Аха уи аниҵт иара авокалтә инструменталтә ансамбль Гәында ҳәа, уаҳа еимактәы ҟамларц азыҳәан убас иааганы иҳаит, иахьагьы иԥшӡаӡа, иҿыцӡа иҳамоуп. Уа ҳахьцазгьы дааин ҳанцоз ҳамҩа дақәныҳәеит, егьит иара, иҳәеит, Роза, иҳәеит, аҭыԥ акәӡам ус иҟоу, ус иҟоу, аҽалархәра, иҳәеит, Аԥснытәи иааит ҳарҳәоит, иҳәеит. Уи бгәы кнамыжьроуп, иҳәеит. Аха ҳа ҳахьнеиз, нас уа ара Нона илдыруеит, ҳахьнеиз аҭыԥқәа зегьы ҳгеит. Ахьтәы медал ҳгеит, ахьтәы орфеи ҳгеит, нас маестро ҳәа, нас исырҭеит, нас егьыс хә-номинациак азы абри аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ахьшәмырӡуа, шәашәақәа ахьшәмырӡуа, шәара шәмаҷны рҳәеит. Нас ҳара афонограммала ашәа ҳҳәаӡомызт. Бжьыцқьала ашәа ҳҳәон, уамашәа ирбеит, шәара шәыжәлар маҷны, ахаан акгьы шәыхьран шәыҟаӡам рҳәеит. Шәмузыкатә рҳәагақәа зегьы еиқәырханы ишәымоуп ҳәа. Зегьы уамашәа ирбон. Ақырҭцәагьы даара ргәамԥхеит, егьит, аха абас иҟоу зегьы ҳаманы ҳааит. Иҟоума иаԥырхагоу амилаҭ музыка аҿиара? Ҳара ҳхы ҳаԥырхагамзар акымзарак акы. Уи шԥа, ҳара ҳхы ҳашԥаԥырхагоу? Ҳара ҳа ҳхала бзиа ибаны ҳаҿызароуп. Иҟаҳамҵар. Имыӡындаз ҳәа абри аиҳабацәа ҳаҿызароуп. Нас иаҳԥшаауазароуп, абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа бзиа идырбатәуп. Бзиа идмырбаӡакәан ус ашәа дырҳәаны иоуижьҭеи уигьы акгьы анагаӡом. Бзиа идырбаны, абас аколлективқәа дара еиҿыркаауазароуп. Сара уажәы нас Нодар Кәарҷиа сара сызҵаҩы иоуп, Ерцахә дахагылоуп. Егьи Марина Шинелиа-иԥҳа, уигьы сара сҵаҩы лоуп. Убригьы убра ахәыҷқәа рҟны аиҿкаара ҟаҵаны илымоуп. Даур Парулу иоума, егьи рызегьы нас, иара Оҭар Ферзба иоума, рызегьы сара точно ҭацәароуп, сгәы рыладууп. Убарҭ рҟынтәи, нас, абра Саида Алҭеиԥҳа, абри Марина Шинелиԥҳа лҵаҩ лоуп. Зегь здыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Абаҩхатәра умами, амҩа уқәызҵо уаҩы даныҟало, убри арҵаҩыҵәҟьа ззырҳәо иоуп. Сара ус сгәы иаанагоит. Абри аԥсуа культура ашҭахь даараӡа изҭахуп иаасыԥхьар ахореографцәа. Ҩымз раҟара ҵуеит, срышьҭашәа рыцуп, санырзаслак ус рҳәоит, нас, Валери Ҭаниа ҳаԥхьагыла иоуп, убри данеир, ҳаргьы ҳнеиуеит рҳәоит. Валери Ҭаниа ателефон санизаслак, арахь адаул абжьы гоит, уажәы арепетициа сымоуп, Анна, сыбзасуеит, иҳәоит. Нас ахәылбыҽха санизаслак, иԥшәма ԥҳәыс исылхын, макьана дмааӡац, арепетициахь дыҟоуп лҳәоит, ажәакала, иареи сареи ҳзеиқәымшәо дысзаамгеит. Аха сара исҭахуп шәара иашәырҳәарц акәашаратә мелодиа, издыруада, Валери Ҭаниа иаҳар, ҳашҟа дымҩахыҵыр. Уажәы Роза Расимовна шәкәаша лҳәон, аха ишәзымгәаӷьит. Уи иаанаго акәашарагьы рдыруеит аҭыԥҳацәа. Ирдыруеит. Аҟазаҩ зехьынџьара ган рацәала дҟазоуп рымҳәо. Абри аинструментқәа шыхәмаруа еиԥш егьыкәашоит, ус? Егьыкәашоит, ааи. Саида дкәашоит, Диана дкәашоит, Мариана дкәашоит, нас Фатима Ханагәыԥҳа дыҟоуп, уигьы дкәашоит. Ани «Пираты Карибского моря» захьӡу афильм џьара ираҳахьан аԥсуашәа ҳәа сгәы иаанагоит. Ирымоума, еиԥшума? Даараӡа еиԥшуп абри, амелодиа. Амелодиагьы иаргьы. Иаҳцәырӷьычзар акәхап. «Пираты Карибского моря» аԥсуа кәашара раҳахьан, иаҳцәырӷьычит, лҳәеит Рамина Заде. Кәасҭа Ченгелиа ус иҳәон, абна ԥыҭк зӷьычны, нахьхьи ԥыҭк зӷьычны иаҳахон, рыцҳа. Автор изинқәа ртәы цәыргатәуп азҵаара. Уажәшьҭа нас маҷк иаҳдыруеит ансамбль иахьатәи аԥсҭазаара, аха аԥхьаҟатәи аԥеиԥш ҳақәыԥшып. Ишԥажәбо шәара, Роза Расим-иԥҳа, аԥхьаҟатәи аԥеиԥш? Аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Маҷк шәгәаанагара шәҳәа, маҷк шәфантазиагьы ацышәҵа, избанзар, ирҳәоит, ауаҩы дзызхәыцуа даниот ҳәа, ижәдыруеи, убрахь шәкылсыр, шәара ишышәҭаху еиԥш иҟалартә еиԥш ансамбль. Сара ишысҭаху еиԥш иҟалартә еиԥш, ус иаами, сара сыда аҳ димоуааит ҳәа аниҳәалак ауаҩы, уи иҟаӡамоуп иахьӡу. Нас, иаҳҳәап, ансамбльқәа рҟны нас дуцәа хагылан, саргьы нас шьҭа схәыҷӡам, раҳәара саҿуп. Абри асахьаркыратә напхгаҩы афилармониаҟны Есма Џьениа-ԥҳа дыҟоуп. Нас Агрба Ҭемыр дыжәдыруеит. Убри дсыманы снеит, абри сҳәеит, нас сара саамышьҭахь сҳәеит, саамышьҭахь ҳәа сҳәеит, абыржәы иахьагьы унеины ухагылоузар, мап скӡом, избанзар, аоркестртә ҟәша далганы дааит, аоркестртә ҟәша далганы дааит Софа Кисекова Нальчик. Убас аоркестртә ҟәша далганы дааит Чамагәуаԥҳа Шьаризан. Нас еиҳау аҵараиурҭа ианалгалак, сара еиҳау аҵараиурҭа саламгаӡеит, аха гәык-ԥсыкала сазыҟоуп, насгьы аԥышәа. Аԥышәа анумоу, нас ани еиҳау аҵараиурҭа аасҭа еиҳауп уи аԥышәа. Ус сгәы иаанагоит сара, аха убысала сара сгәы иаанагоит, нас уа Ҭемыр Агрба уи ашәақәагьы аԥиҵоит, егьысгьы нас оркестр аҟны еиҿкааны азнагашьа идыруан. Ҩынтә-хынтә дааганы Кина, нас аҽазыҟаҵарақәа рҟынгьы убри дҟалар, егьир, нас еицхырааны, Софа лоума, егьиума, дара еицхырааны акахьы икылыргароуп, аха убригьы сара сшәоит, абри са саныҟам акахьыр ҳәа, убыс сшәоит сара. Избанзар, изцәагои ҳәа ауаҩы данааилак акгьы иаанагаӡом. Ус ҟалашьа иуӡом. Изцәагои ҳәа иахьа арепетициа ааҟаҵаны, аҩныҟа уҽазыҟамҵаӡакәаны, ус уааины, Кина, срацәҳалоит зны-зынла, абни уҽазыҟаҵаны аҩныҟа уанцалак, убыс иааиуеит Жана Ҵәыџьԥҳагьы, абри Саидагьы, Софагьы, ахәылбыҽха дара рхала абри аӡәгьы ҳаныҟам аудиториаҟны нас ҳҽахьазыҟаҳҵо. Санааилак машәыршәа абри санааиуа, дара тәаны рҽазыҟарҵоит. Уи ус иҟазароуп. Ус ианыҟамлак аԥеиԥш ҟалаӡом. Даҽа зҵаарак сазҵаар сҭахын, аҳәса ҳазҵаара. Аилаҳәара, ҽеилаҳәашьа, ишәышәҵо амаҭәақәа. Убри сара сазҵаауеит сҳәан, нас иаҳхашҭны даҽаџьара ҳагеит. Шәымаҭәа, уи шәара шәхала ирыдыжәгалома аӡахразы, мамзаргьы дшәымоума уаҩы шәымаҭәа зӡахуа, шәысценатә маҭәоуп сызҿу, астиль, агьама иақәшәо иҟазҵо? Агьама иақәшәо абри Ельвира Анатоли-иԥҳа Арсалиа даныҟаз, убасҟан нас аформақәа ҳзылӡахт. Даара акостиум бзиақәа, иԥшӡаӡа, абни хыхь аиаҵәа ашкәакәа, егьины уи ижәбақәахьазар ҟалап, ианҳшәо, убри даара иԥшӡаны илӡахит. Нас абри, ишԥасҳәари, хәыҷык абри ашәҭԥштәыла, абри агәил шәҭԥштәыла еиԥшны, убри Аида дцан дрыҳәан, егьин, ателемодаҟны Баҭо Арӡынба. Убри амалаҳа иаҳзыҟаиҵеит убри аԥхьа. Уажәы 45 шықәса ҳхыҵуеит, егьиуеит ҳәа, иара иаҳаит, иахьиаҳаз анцәа идырп. Роза иҳәеит, бҭыԥҳацәа быманы бнеи, убри сара амалаҳа шәзызӡахуеит, иҳәеит, иҿыцу амаҭәа иаҳшәаҳамҵаӡацт уи. Ишәӡаххьоума? Ааи, ишәзызӡахуеит, иҳәеит, 45 шықәса шәхыҵра иазкны, иҳәан, ҳазегьы, уи сымцаӡеит, иара нас аҩны дааит, ахәылбыҽха дааин, бара ибықәшәеи, Роза, иҳәеит, сара амалаҳа, уи са сыԥхашьоит, сҳәеит, знык иҟашәҵахьеит, уажәы аҩбатәигьы ҟаҳҵома, сҳәан, мамоу, иҳәеит, шәнеироуп, иҳәан, нас рызегьы аҭыԥҳацәа аашьҭхын, сыман снеин, егьин, нас иҳзырӡахт амаҭәақәа. Иӡахны иҟоуп, аха 45 шықәса ахыҵра иазкны, нас ԥарагьы, нас Шәгәы иҭоума аҟаҵара аконцерт? Аиеи, абыржәы амза, декабр амза 18 рзыҳәан. Абыржәу? Аиеи, декабр азы абрахь, иахьтәи Уаԥстәыла ҳцараны ҳауп, ҳгьежьны ҳанааилак, нас, Ибзиан ҳақәшәазаап, убыс иаҳзыҟаҵозар ҳауп, уи шьҭа 46 ҳхыҵт, аха нас 45 ҳхыҵра акгьы ҳзыҟамҵаӡеит, ус аконцерт раҳҭоит ҳажәлар. Асовет аамҭақәа раан ансамбль, ну, аҳәынҭқарра иаҵанакуа ансамбльқәа ррепертуар уи акультура аминистрра ишьақәнарӷәӷәон. Уажәы ишәымоуп ахақәиҭра, уажәшьҭа ишьақәзырӷәӷәода, шәара шәхала еиқәшәыршәома? Уи ҳара ҳхала еиқәҳаршәоит. Иаҳҳәап, иҿыцу акы алажәгалар, ус шәазымхәыцӡаци, мамзаргьы шәара ишәҭаху абри иара ансамбль атрадициақәа шыҟаз еиԥш, убри амҩа убри аанхароуп. Убри аанхароуп. Агьырахь иҟарҵоит, иаҳҳәап, аџьаз, ансамбль Гәында рок ихәмарыр. Рок, мамоу. Уи мамоу, нас иԥхасҭаҳтәуп. Аҳа, атрадициа шатәу еиԥш инхарц шәҭахуп, еилыскааит. Ахәыҷқәа, ибзиоуп, лгәы иҵхоит, Роза Расим-иԥҳа ахәыҷқәа ртәы лҳәар лҭахуп, ишәҳәа. Абарҭ иааины ашәак шәзырҳәа. Аа, ҳара мап ҳҳәома, изызҳауа? Абрахь шәҟәардә ааган, абрахь шәааины шәаатәаны ишәҳәа. Роза Расим-иԥҳа, иҳашәҳәеи, уажәы аҿар иаҳзадырҳәо амузыка арбану? Ари аҿар уажә иаҳзадырҳәо ашәарыцацәа рлаф ашәа, ажәлар рашәа иалхны, Иван Кортуа аус адиулеит, убри задырҳәо. Ҳнапы рзинаҳгап, иҟалозар, рыбжьы ҳаҳауазар, зҵаарак сымоуп. Абри излашәҵеи, ицәгьаӡами? Уара, уара, ҷыҷыҷы, дап, дап, ҷыҷыҷы, дап, дап, ус салаган, аха исызшәыцымҳәеит, ицәгьоуп, аречитатив, ареп иаҩызоуп. Исазҳәода аҭак, ишԥашәҵеи? Уи анрыдызкыл дара иргәаԥхеит. Дара шәара иалышәхыма? Леон уоума иҳазҳәо? Теона, краамҭа ишәҵозма? Сгәы иаанагоит, абри ашәа ҳаныхәыҷыз аахыс иаҳдыруеит, сара схаҭаҵәҟьа саныхәыҷыз аахыс издыруан, сгәы иаанагоит, шәаргьы ишәдыруан ҳәа. Нас убри ашәа бзиа иаҳбон, даараӡа, убри азыҳәа ус оумакгьы ицәгьамызт иаргьы. Нас Баграт Шьынқәба иааирума хәыҷык, ҷи-ҷи, дап, дап, ори, ра, ри, ра, шьа. Хәыҷык еиԥшуп, ааи. Теона, даҽазнык иҳазышәҳәеи, амузыкада убри ҷи-ҷи, дап ҳәа ахьышәҳәо? Ишәҳәа убри акуплет. Ҳахҩыкгьы. Ааи, ааи. Аԥсуа культура ашҭа адырраҭара амҩаԥгара саналагоз, убас сгәы иаанагон, апроблема ҳауӡом, акультура аусзуҩцәа даараӡа ирацәаҩуп, атемақәа узлацәажәа маҷума, есымчыбжьагьы ҟауҵалозар ирацәоуп ҳәа. Мап, аҩызцәа, атемақәа узлацәажәаша ииашаны ирацәоуп. Аха иаауԥхьартә еиԥш, убри ҟазара знапалақәа уаалацәажәартә еиԥш, ус ишышәҳәо еиԥшгьы, ҳнаҳәы-ааҳәуа ауаа ҳрылаӡамзаап. Уи сара снапы аналаскоуп ианеилыскаа. Акультура аусзуҩы уи, сара схаҿы дшызбо ала, ари иаамысҭашәо, аҳкәажәра злоу, амилаҭ абогема шырҳәо еиԥш, ус иҟаз, ус еиԥш иҟоу ауаа ҳауроуп ҳауаажәларраҿы. Убасҟан иҟалоит адоуҳагьы, ахатәрагьы. Убрахь ҳнеиртә еиԥш. Асовет аамҭа аныҟаз усҟан иҳадырҵаз ҟаҳамҵар ҟалаӡомызт. Иара ииашангьы адҵа ҳарҭон, абри шәымҵар ҟалаӡом ҳәа. Иаҳҳәап, концертк ыҟазар, абри ашәа убри иҟазароуп ҳәа. Ҳаԥсы ҳанха иаҳҵон. Сара аҳәынҭқарратә ансамбль «Акәашареи ашәаҳәареи» рҟынгьы убра ҵара ахьынӡасҵоз, убра ус зуан Ражьен Гәынба ихаан. Усҟан аҟазацәа дуқәагьы ыҟан. Акомпозиторцәа дуқәа ыҟан. Раамҭа цеит, нас, урҭ ирыҵагылаша ҳамаӡами? Ирыҵагылаша ыҟазароуп. Ирыҵагылаша ааӡатәуп. Ани, сара акы саҿуп, уаҳа аӡәгьы акгьы ҟаимҵааит ҳәа иҟалаӡом. Убри зегьы аҭакԥхықәра рнаҭозароуп, абри ҳара ҳҟазара ыҟамкәан, аҟазара, сара еиҭахгьы исҳәоит, аҟазара ари амилаҭ ахаҿроуп. Аҟазара ыҟамкәан ажәлар зыҟалаӡом. Аҟазароуп ажәлар, аспорти аҟазареи ажәлар рхаҿра аанарԥшуеит. Иӡырзгогьы убри ҳашәақәеи ҳакәашарақәеи ҳаспорти роуп. Убри интерес икны, нас уи хыхьынтәи аҭакԥхықәра роуртә еиԥш иҟалароуп. Аҳәынҭқарра иаӡбароуп уи. Уажә сара ишаасҭаху апрограмма ҟасҵоит, аӡәгьы сиазҵааӡом. Избанзар, ус иҟоуп уажәы. Уажә усҟантәи аамҭазы ҳара ҳкультуратә ҵараиурҭа иалҵыз роуп, шамахамзар, зегьы акультура аусзуҩцәа, ихатәоу акультура аусзуҩцәа. Сара уажәы ааигәа сылзасуан Сира Ҩӡԥҳа, исҭахуп абри ҳаԥсуа культура ашҭаҿы, ҳкультуратә ҵараиурҭа иара заҵәык ауп иҳамоу. Иахьазы убри ҳалацәажәарц, убри иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу, нас аԥеиԥшгьы ҳалацәажәарц, уа иалҵыроуп абри абиԥара, иҿыцу абиԥара, акультура аусзуҩцәа рыбиԥара ҿыц. Ашәалахь ҳаркәшар. Иарбан шәоу жәаҳҳәо? Ражьден Гәымба иашәа, иажәагьы, иашәагьы иара итәуп. Иахьӡу иашәа? Алирикатә ашәа, Абзиабара. Абзиабара ашәа. Роза Расим-ԥҳа, уажәы шәара шәрылагылан ишәҳәомызт, арахьынтә ирыцышәҳәон, шәыбжьы ааҭыган иҳаҳар ҳҭахуп, шәаргьы ирыцышәҳәар ҳҭахуп. Сара ашәаҳәара саҟәыҵижьҭеи акыр ҵуан. Ара иҟалоит, иахьа иҟалоит. Рамина, бара бжьы бзиа бхоуп, сара соуп усҟак абжьы азыҳәан сыӷәӷәам, аха ишәыцысҳәалоит. Раминочкеи сареи еицаҳҳәалоит ара. Ҳтәаны. Ари ашәа исгәаланаршәаз шәасҳәап. 10-ҟа шықәса схыҵуан, Мыркәылатәи абжьаратәи ашкол аҿы ашәаҳәара ҳалҭон Џьулиета Џьоџьа-иԥҳа Ферыз-ԥҳа. Абри ашәа ҳлырҵон, аҩбатәи абжьы бымоуп лҳәан, сара сыбжьы ахаангьы агәра згаӡомызт, аха ахор саларгылан, ашьха каԥкаԥӡара фырџьан ҳәа иаҳлырҵон, абыржәгьы исгәалашәоит, ус анакәха, бзиа ибаны иуҵаз ухашҭӡом. Џьулиета Џьоџьа-иԥҳа, сысалам, ирыцысҳәеит абри ашәа Гәындара. Иҭабуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, шәконцерт аҿы ҳаиқәшәап. Шәаргьы иҭабуп, ааԥхьарахь ҳашәҭаз, ҳгәы ахьшәырҿыхаз. Шәымцан, шәымцан, апортрет ҳаҳ. Апортрет ҟаҳҵап, аиеи, шәааи. Амузыка бзиа шәҭахызар, шәидҵаала Абзагә Марыхәба, ҳара ҳаԥсуа культура ашҭа бжьыцқьала иҭзырцәажәаауа иара иоуп. Иахьала абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳаиқәшәап аԥсуа культура ашҭаҿ.